Garai, yawng a grau htum Garai, chyoi pra Garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Garai. A lu ai manap, chyeju hpring ai manap rai u ga. Ya dapawt kalang mi bai, Mahte laika daw kaba 3 kaji 7 shawng daw hpe hti na, ya Hparishe hte Saduke masha law law wa baptisma hkam la na nga sa ma ai hpe shi mu mu yang, ya dapawt gaw ndai kaw lawm ai Hparishe ni a lam hpe bai jawm myit yu ga. Hparishe ngu ai masha ni gaw, Yuda amyu masha ni a asak hkrung lam hta shanhte a ahkang aya n lawm ai, n ngut ai daram, n gun rawng ai uhpung langai mi tai wa ai. Shanhte a hkum hpe shagrau hkungga hkrum na, ginjang grai chye galaw ai. Dai majaw Yesu shanhte hpe daru ai. Shanhte a bungli mu mada hkra, masha man e galaw dan ai, lakhpoi kaba ni gali dan ai, ban pyau ni, n mu n mai galaw ai, poi hkan grau reng ai shara kaw lata dung ai, tara jawng kaw grau reng ai tingnyang lata dung ai, gat hkan e hkungga lara shachyen ai hte, masha ni ra bai, nga na shaga na hpe grai sharawng ai lam hpe, Mahte 23 kaw e, Yesu shanhte hpe aja wa daru ai lam mu lu ai. Ndai Hparishe ni hte Essenes ni gaw, Hasidim ngu ai uhpung kaw na garan wa ni re. Dai jang he ndai Hparishe ngu ai lachyum gaw garan ginhka hkrum ai ni ngu ai re. Dai shanhte a uhpung kaji gaw, shanhte a amying dan hkung na matu n-gun dat na grai shakut ma ai. Dai uhpung de shang lu na matu laning mi tup, ndai shanhte a up hkang ai tara npu e taw nna dinglik chyam ngut yu jang he, shanhte a uhpung gaw jashawn la ai. Dai majaw ndai uhpung shang ai ni gaw Yuda nawku htung lai masa, ndai hpe hkan lu ai ngu ai hpe madun dan ra ai. Ndai ni gaw tara maigan masha ni, kang hta ai masha ni, kaga yubak kap ai masha ni, ndai ni hte shi gaw kaga ga, ndai ginhka nna garan nna nga ai ni re. Shawa gat hkan, ginra hkan, shawa hpawng ai hkan shanhte hkawm ai shaloi, masha gale hte ahtawk hkra jang, kasut kau jang, dai n san n seng ai masha awu asin re ni ngu nna shanhte mu mada ai re ai majaw gaw, shanhte gaw aten shagu hka shin jasan jaseng rai nna galaw chye ma ai. Ndai Hparishe ni gaw tinang a hkum tinang grai dingman dum ai ni, chyoi pra dum ai ni, chyoi pra ai uhpung ngu hkam la ma ai. Shanhte chyu sha jet ai Israela amyu re ngu na hkam la ai. Karai Kasang chyu sha tsaw htum ai ahkang aya lu ai ngu hpe gaw shanhte kam ma ai. Rai timung, shanhte gaw tinang hkum hpe e wenyi hta grau laklai e chyeju lu la ai ni re ngu na shanhte hkum shanhte hkam la ma ai. Shanhte a ndai gaw da ai tara gaw, tinang ra ai hku na jahkum tsup bang da ai, dai hpe akri akrai atum apaw kre tara ni hpe shachyip shangang ai hta n-ga na, Mawshe a tara hta e jat na mung shanhte bang da ai. Shanhte hpe e htung lai salang ni ngu na grai sharawng ma ai. Yesu gaw ndai Hparishe ni hpe, hpa majaw nanhte a ahtung alai hte Karai Kasang a ga matsun hpe tawt lai kau myit ta, ngu na daru ai lam nga ai. Ndai Hkristu a aten hta Hparishe ni gaw shawng e shanhte hkam la lu ai amyu masha lam yan myit masa malawng maga ndai sum mat ai. Dai re ai majaw, Zelatu ngu ai uhpung langai mi pru wa ai. Dai ni gaw Yuda masha ni shanglawt lu ra ai, ngu ai myu tsaw myit kaba rawng ai ni tai wa ai. Hparishe ni gaw tinang hkum tinang sadi dung nga na lam, shanhte a kaji kawa ni htung lai hpe hkan nga na lam, shanhte a ahkang aya hte arawng sadang, hpung shingkang a matu sha shanhte galaw ai. Shanhte gaw kaji kawa ni a ahtung alai ja ja shadik shatup ai majaw, sumsing lamu na kumhpa kaba hkam la lu na myit mada ai. shanhte gaw kaman lila grang nna, sawt ai myit hte hpring chyat hkra rawng nga ai. Hparishe ni gaw shinggan ahpraw nsam hku yu yang, masha a matu dingman nga ai zawn, shanhte a myit kraw kata e sawt ai myit hte tara n hkan e hpring nga malu ai. Dai ni, ndai Hparishe ni zawn re uhpung ngu, ndai hkalup sara Yawhan gaw sa ma ai, Madu Yesu Hkristu gaw sa ma ai. Ya dai ni anhte mung ndai Hparishe ni zawn re ai myit masin hku nna, Madu Yesu Hkristu kaw sa ai ni rai yang, ndai Hparishe ni Madu Yesu hpe n hkap la lu ai zawn, anhte mung hkap la lu na n re. Dai re ai majaw, ndai sawt ai arawn alai ni hpe kau da nna asak hkrung ra hpe myit dum shajang ga, ngu nna dahpawt na mungga hpe hpungdim da ai. Chyeju kaba sai. Ai Wenyi, anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, chyoi pra ai Wenyi Madu up hkang rit. Chyoi pra ai Wenyi, chyoi pra ai Wenyi, anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang